Ciao cari, al volo ragazzi, un appuntamento al volo Oh però mi ha sboccatto Io ho appena sboccatto ma su qua però mi ha sboccatto Ma oh mi ha sboccatto non c'è però Eh ora ci facciamo ieri a te Mannaggia te piano piano non ti è che a portare dai Oh buona serata, un appuntamento cazzo Oh grazie Domani sono qua, sono qua domani Ciao caro Porco, no ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo